Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, berjumpa kembali di channel kami ya. Nah, jadi pertama-tama saya ucapkan terima kasih untuk kalian semua telah menonton video kali ini. Dan yang menonton video kali ini semoga selalu diberi kesehatan dan kelancaran rezeki tentunya. Baiklah, untuk video kali ini saya akan memberikan suatu manfaat dari menghirup uap air hangat. Nah, jadi di sini bisa dijadikan terapi dan manfaatnya apa saja akan saya sebutkan. Nah, jadi sebelum lanjut kalian bisa tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu dan aktifkan loncengnya sehingga terlihat berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu jika ada video terbaru dari channel kami ini. Nah, jadi manfaatnya apa saja? Yaitu dapat mengobati sinus, sesak dada, dapat menenangkan paru-paru, dan juga dapat mengobati batuk. Nah, bagi kalian ini hasil uapan dari air. Nah, jadi ini bisa dijadikan terapi dan cara penggunaannya sebagai berikut. Cara pakainya cukup mudah saja. Nah, kita tuangkan saja ya. Nah, jadi air yang telah direbus hingga keluar uap seperti ini ya. Nah, ini keluar uap ya. Nah, kita taruh pada mangkok ataupun gelas. Nah, jadi caranya cukup mudah saja. Kalian cukup menghirup uap-uap yang keluar dari air rebusan ini. Nah, jadi ini diamkan sejenak hingga sejenak ya, mungkin sekitar 1 menit. Nah, lalu kalian ini bisa menghirupnya. Nah, jadi menghirupnya jangan terlalu dekat. Nah, agak jauh saja, mungkin sekitar 5-10 cm. Nah, jaraknya dari air ke hidung. Nah, jadi ini cukup dihirup ya. Dan maka dari itu sinus atau sinusitis akan sembuh. Kemudian dapat mengobati batuk, dapat menenangkan paru-paru, dan juga dapat menyembuhkan sesak dada. Cukup menghirupnya. Nah, ini sebagai terapi. Nah, jadi air uap yang keluar dari, maksud kami uap yang keluar dari air ini, nah ternyata dapat dijadikan terapi alami. Dan ini semoga bermanfaat. Lakukan setiap hari. Nah, maksimalnya 3 kali ya, minimalnya 2 kali. Nah, berulang-ulang hingga sinusitis, sesak dada, batuk, dan juga paru-paru lebih tenang juga ya. Nah, hingga benar-benar teratasi ataupun sembuh. Nah, jadi baiklah, mungkin sampai di sini ya video kali ini, semoga bermanfaat. Nah, jadi lakukan ini jangan terlalu dekat ya. Nah, jangan lupa juga bagikan ya kepada teman-teman, keluarga, kerabat, ataupun orang-orang yang membutuhkannya. Saya ingatkan kembali. Nah, berjumpa kembali di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.